Kua whai oranga tuarua a Willie Ripia i roto i te whakataetae 15. I tākaro a Ripia mā ngā hau āwhiowhio me te Western Force i ngā tau nei, ā, ā tērā tau e hoa mā ko Otepoti tōna kāinga, ko te kapa Kahupeka tōna whānau. Nō tērā tau i mārari ai te mahi whutupōro a Ripia e 28 ngā tau, i raro i ngā heitara tāhae pūtea i ana hoa i roto i te whare tini kākahu o te kapa Western Force. I tākaro a Ripia mā te Waiariki i te ITM Cup i tēnei tau, ā, koia te tino kaikohi piro tuawhitu o taua whakataetae. Kua tākaro hoki a ia mā te kapa Ōpango Māori.